La R. Empezaba a amanecer. Aún estaban los tres gatitos en su cama bien arropaditos, cuando oyeron el ruido de la moto de su papá. ¡Rrr, rrr, rrr! Armaron un gran jaleo. Los tres corrieron muy deprisa hacia la ventana para ver cómo su papá se alejaba. ¡Rrr, rrr, rrr, rrr! Rum, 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 rum. Lo, le, la, lo, le, lo, le, ¿No? O sea, le, o, Muy bien. le, le, No. le, o, Bien. lo, Or. or, il, ar, ur, el, ¿Y la última fila? le, le, Escribe Roy. Vale. Ya, quédate. ¿Y eso? Hala, venga. Siguiente palabra. Ríe. Muy bien. Ahora, río. Eso es ro. Yo te he pedido río. ¿Qué te falta? Río. Venga. Rí. Vale. Río. Bueno. A ver, aquí. Escribe ra. Ra. Y ahora escribe ir. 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 Vale, muy bien. Como te has escrito todo, ya hemos terminado. Plastico mucho y se me ha caído un diente. Adiós. Adiós.